Lhemlhung lei chang nem deh. Saichang a ka kihol lai tah ana hi tua hi. Chi hi kan hol chai chai hin le jinglang le ang kot phat le vacha kan chan hon ding. Kan kap lha lha han chu. Kan kihon tui sel kit hon ding. Village channa kan nei hon ding. Neo lai a choi kihol jia. Gap lhanga kihah got jia. Jingkal khong vah le i no ri toh kikun doh jia. Neh lam neh lou lam jong gilkel dangchah jong kihe ji talou. Vacha cha ngai loi pai toh kiche jia. Thingga kingah jia. Vacha khat toh in kap lha ji le kipa ji dan dan chu. Kap lha le. Lingnang ham, lingnang ham, lingnang lou ham kihe ji talou, kitum ji a, vacha kap lha kidel ji a, noi lang, thing noi lang, noi lang kihol ji a, kiphet ji a. Chia chu in lhun ding kal kingah lal ji a, i nu le i pan. Ai, ka de gollhang ta ve an ti ding kingah lal ji a. Tia chu hin khon a kimang ji hin. I gel le lungset jong um in, lunghel jong um in. Chi hi, chi khanglai mangkha lou, mangkha koi koi yam vam kihe tapon. Ken vang chun hoitah kana man nei ji. Tua hi chilhum mei oi toh. Achunga khu malcha ka kihah ana hin. Sel li lang, ago ma sel li lang ka kihah doh hon tan. Akidam le malcha na na hi kikum pha de tai. Langa jong hin, ahing phasah khat um nalai in, lo lou, lho lou jong tampi tah um nalai in. Chu hin, tua hi, phalvei lai a chilhum mei akioi ji teng le khu khang kihe ji pon anop dan chu. Chi hi kioi a, nung langa kisa, nung lang kisang a, malanga toh thei thei kitong ji hin, tun la hi keinin. Chi saichang hi ka kihol hon a jinga, vacha chatna dinga, lhemlhung lei hoisel, men thet. Chi hi vacha chatna kan nei hon de. Chi khang mangkha kha, saichang hol lai mangkha kha, i um kha u jong le khut in tun thei u hi, la in bol thei u hi.